I dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ću pokazati kako da besplatno instalirate Minecraft na vaš iPhone. Vidimo da je ovdje Minecraft 6.90. Ćemo sad dokazati. Vidimo da se Minecraft mora platiti, tako da ga ovdje nećemo moći instalirati. Otićete na vaš Google pretraživač i ukućete share, tu ćete pritisnuti. Ako imate već jailbreakovan uređaj, vi ćete ovdje, ako nemate, vi ćete ovdje kliknuti. U redu. Install. Evo da će se ovo stvariti. A da to neću. Briši. Obriši. Obriši. Da se stane da ćete ovako nešto. Da ćete ovako sigurno. Ovdje ukucate Minecraft i dobit ćete ovdje. I kliknete na install i ovo se instalira. I dobijete onda besplatno Minecraft. To je ovo. I to je to. Nije ima ništa lakše. Link za skidanje će biti u deskripciji.